Ah, ini aja anak-anak ini. Oh, bapak-bapak. Ayo. Ayo, ayo. RT 80 Kecamatan. tiga, Ibu Buteni, baris tiga, Ibu Buteni. Kurang seksi. Nah, kata kolam. Senyum, Mbak. Aneh, aneh. Wah, Bu Dokter. Tiba-tiba aja. 5, Bos. SMP 5, Bos. ini, kata-kata hari ini. Hari ini merdeka. Aduh, Mami. Matahari dan nyonggar. Hari ini, Pak. Kata-kata hari ini dulu.